ngasi maroiba pauda Nagaland ki Kishama Heritage Village da chathariba Hornbill Festival gi ngasi mangani chanba numita Manipuri Chief Minister and Birena chief guest oina saruyakrai yumlon naba sing nungshi chana na lemina ba habasi khwaidagi maru oi haina Chief Minister na phongdokrai amade amjugi President W Samjai de ki halapagi mayokta paumi singna wakan mi pam chathakrai Kurumjari ISTV Pau Miyang Tabir Besimbu Taram Nokchari Hauji Pau Sandong Pizari Nagaland gi Kishama Heritage Village da chathariba Hornbill Festival gi ngasi mangani chanba numita Manipur gi Chief Minister and Birena chief guest oina saruyakrai Chief Minister gi khongchada duda PSED Minister L Dikho MLA Rameshwar MLA Subha Chandra MLA L Sushildro MLA Awangbo Nimai amadi MLA K Robindro Susaruyakhi Chief Minister and Birena Nagaland ki Hornbill Festival asi yamna singtha ningai oiraba festival amani haike Prime Minister of India now he has converted into practicals and the AGS policy is approaching a hit and without Nagaland, Assam, Arunachal and Manipur the India other cities cannot reach out to the southeast part of the country. So to have a good relations and a business or commercial relationship with the Southeast Asia, that is the only corridor is through Assam, Nagaland, Manipur and Arunachal. About 74 years ago, some of the fair-faced and the deciding battles of the Second World War were fought in Imphal and Kohima. It is a historical fact. Collaborative effort of our governments will with entrepreneurs, historians and enthusiasts to develop a tourist circuit in this nice area should be supported not only for promoting tourism but for preserving the history and the relics of this forgotten battle of World War II. Thoramaduda tongan ba cultural program kaya supang thuki Imphal dagi helicopter da lakhiba Chief Minister Kohima gi helipad ta hek thungbaga Nagaland gi Minister TR Jeleng na luchingduna harauktam na okay ISTB na akhana na unabada Chief Minister Nongthombam Birena afaba yumlon nabana phattaba nungsibadagi hena phai marup mapang oibe yumlon kairon nabasing nungsi chana na leiba haibasi khwaidagi maru oi aikhoi khudingmak ningsingba thoktraba matamdagi punna leiminar klabani haike Now, friendship is very important. We are living together since a time immemorial and we have to live together. And the neighbor is very important. Imlo na ba ibase koi imlo na ba nung sisana na leiba amato in a friendship marumapang in a family in a leiba. That is the themes. Festival asida sarug yaduna maphamatuta leiriba ISTB network ki President P Praflo amadi General Secretary KS Khogendrana network asigi khuthangda miyamda wafam kaya phangdorkli Mohoi gi oiba traditional gi oiba pochina si pochima explore tawna hana adu dinatara aiko moi mafam chida aina thengna chaba makna mapan gi foreigners sing se asungi matek leiramba masidi su aingonda feel tawe aikoi ga moi ga sangdamnar mu matamda moi de leirmi ba moi gi phajaba hospitality adigi moi ne pirei ba mong sinadi aikoi sangai festival na su Hornbill festival lagi phidam ningai oiba kariguma tangka khadi fangyana hajab tai aduga loisalakpada aina kishorna kuje hangi budu digi kedang wafam masang ma thamjala kana hadaki aigi secretary ga amadi aigi executive colleagues singa hadak nauna venture tawrei ba aikoi gi ISTB gi development hadare stepping jaga ma ka aikona everywhere tasing na harkadi 0 kilometer haibani hujik se koi wall gi mafam amadagi ISTB na live to ya bagi khudong sabang makak lak pacha masi aikoi khudang kidi kwai gi laibak phobnen thamjage ya koi ISTB gi nedi asigumba
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯏꯍꯧꯔꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯔꯟꯕꯤꯜ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ IS2ꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯚꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯔꯣꯏꯅ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯅꯤ ꯚꯤꯖꯤꯇꯔ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯗꯤ ꯁꯔꯆ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯪꯕ ꯃꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯐꯦꯌꯔ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯒꯅꯤꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯗꯁꯨ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤꯡ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯁꯟꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯉꯥꯏꯗ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯒꯦ ISTV network na Manipur gi itihas ta ahanba oina Manipur gi wangmada pangthokpa thoram ama oiba Hornbill Festival live tawduna Manipur miyam da yenghankhre Press Kining Tambada Khut Thingzilakpa Madi All Manipur Working Journalist Union gi President W Samjai da ki halakpa ki mayok tangasi Union Ashina Sinduna Kaisham Pata Wakan Mifam Chathakre Wakan Mifam aduda I Pauga Mari Lenaba Amju gi member singna Sargyake Press Kining Tambada Khut Thingzinganu Haibana Chingba Yaning da Bacherol Kaya Susiznake Ngasi gi Khongjang aduda Sargyaki ba Senior Journalist and Devin na Phongdokibada Media gi Ning Tambada Khut Thingzilakpa haibasi Democracy bu Khongaung nabane Democracy gi mari shuba yumbi oriba paumi singna PCI gi constitution gi manung chana masagi aningba apamba ning tamna phongdok jabada athingba pirakpa sida Manipur gi chief minister na miteng changbiu amade nakal ani gi marakta lairiba yanadaba singa se loishinanaba honabiu haike the Modinati VIP culture Mutakan Levakida I am by sterile towel Manipur Mutale Budi Haraga Akoi Mutapura Hensel Malay Arena Akoi BJP leader Kana Amjuki President Tori Bokolasi Masi Amona Kanani Masida Chief Minister La Magi Atubada Kayan Tofong Dobodonga Tawon Bapamsi Akoi Masi Amjuki Tablegi Memorandum Pidori Governor Pigani Prime Minister Pigani Home Minister Pigani Ada Masida Sumaila Moina Pre Hand Tadok Pasiti Yaro have a say for all in Jalevena moved or Kakani. Tungda miwai taraga mathuina saba amjugi mihut kambu mana Manipur gi governor Dr. Nazma Hebtullah da memorandum amasu pishin ke memorandum aduda issue asida governor na khut thingjin biduna principal leitaba miwai singi mathakta thabak lokhat pina batakshin ke memorandum asimak India gi president prime minister amasung press council of India da su thakre hare World Soil Day gi thoram Agriculture Department na sindunanga se department asige Sanjen Thongda leba training hall da pangthokre thawamadu Agriculture Department ki minister B Hankhalian Additional Chief Secretary Agriculture Dr. Shohel Akhtar amadi department asige director PS Rajendra na maroiba mirsing oina sargyake Minister B Hankhalian haikibada leibak leihau phatrabadi mioibaki haksang su phabangamloi Farmer singna pot thagadoriba mafam singi leibak leihau changyeng tokthokpa tangai fade hakchang da sokloi daba anoba technology kaya siznaduna pothok hena pothokpa ngamba haibasi department asigi pandamne masida farmer singi chawraba mateng tangai fade haiki officers agriculture scientists in the Tamil soil system se hazana section na doga ekoi thara doga coaching se hena pothok thokna adum khattang natana healthy oina na ba ekoi miyoi ba chawa mi singi demakta madugi pothok pandong hoire Thorongga mari leinana tongan ba district singdagi lakpa farmer singda soil health card su yenthoke PS Rajendra na haikibada chinjak barang kaina puthokna bani haiduna lawmi singna har henna siznabi kanu haike seasonally but also phosphorus can seasonally have charge six charge iba masagi city donate is fees hanjin har apu hanjin na tani masih masih yang kau bikin foto itu foto karena tidak hanya karakter itu foto itu sejak dia rasa dia juga di sini saya mai user kali hanjar kali KVK Thawal na susinduna World Soil Day thoram ngasi Thawal khangapokta leba department asigi office ta pangthokre thoram aduda Maniko gi chairman Dr. Y Radheshyam Pollution Control Board ki chairman Dr. L Radhakishor Segmai Kendra ki MLA H Dingo Agriculture Department ki additional director Khaidem Mohendra yauna tongan ba mioi kayana sargyake
Lomi Chamaga Mangada soil health card amade low uba the Siznaba Kushuklai Singyan Toke. Dr. Waira Dishamna, Potok Marang Kaina Putok Nabahonabada, Lebak Lehau Panba Tangai Fade Pondoke. Mother Methola Mother, Equi Mahimarong Siputopa, Luna, Yam Haksang the Sok of a sep crops, Putokna Honabada. A Tauba Marui, Maramama or Gitabas Celebration say, Yam Marui have say, I World Soil Health Day pangthokpagaloina na Rabi campaign gi soil health card yanthokpagi thorum amangasi Androda laiba Krishi Bigyan Kendra da pangthokre. Krishi Bigyan Imphal East Androna Sintar pangthokpa thorum aduda Imphal East ke KVK gi program coordinator Dr. T Medapati Androgi khulakpa CH Gandharna chingba mioi kyana saruyakhe. Farmer Nipuromda soil health card sing panganbaga loinana soil health management ki matangda farmer singa interaction su pangthoke. Tharmatuda KVK Imphal East ke program coordinator Dr. Medhapatina Lebak Lahawasi matam gi oiba mawongda test tawduna mahi marong sing thabada hena chathok hengatna bakhona bagi wakalona do farmer singa khanghanbagi tangai fadabalai phongdok. Lebak Leksa Leha Wasi Pana Tamnava, Siamna Darkaroi, Masi Pana Tamba, Darkar Ovasi, Karamato, Karamna Darkar, Ovasing do Nak Nasatpa, see a quick minor Tominagada gay, happy Matang, say Sidasu, Kanana Dunanga Sigi, World Soil Health this year, Pantok 7. World Soil Day Thora Manipur Organic Mission Agency All Manipur Working Journalists Union Amade Green Foundation Apuna Sinduna Manipur Press Club ta Media Interaction Program ama pangthokre ngasi thora maduda resource person oina Momagi Project Officer K Debabrata Sharma Regional Center for Organic Farming Imphal gi Scientist Dr. P Pande International Agricultural Consultant Itosi Lukota Former Project Director Max Dr. Pramod Kumar, Ideal Girls College के Assistant Professor Dr. KSH Bimola Amade, Huyalan Paute के Editor Hemant Ningombana, Tongan Ba Hiram Singda, Resource Person Sing Oinawangake. Editor Hemant Ningombana Fongdokibada, Paumi Singna Organic Farming gi Matangda E Pau Sing, Marik Chumna Inabagi Machak Sing, Organic Farming gi Matang the expert Oiraba Mio Singna Miam the Kanganab Honaraktaba, Mapung Pana Ibangamde. Media House Singna Low Singubaga Mari Lainapa Powdam Singdi, Kalam Oina, Chayol Ama Pawal Leptana Iduna, Miam the Kangale, Maramaduna, Organic Farming Mari Lainaba Expert Singna, Hena Marik Chumna, Miam the Kanganabagidamag, Itokpagi Hainabi Leba Tangai Fadehake. Momagi Project Officer KH Devabrata Sarmana Fondo Kibada, Lebak Lahaubu, Lebak Lahau Oina Adumak Legadabani Haiba Wakalonasi, Aranba Wakaloni. Ahing Baposak Punamaki Horak Pamasi, Lebak Lehauni, Apaba Lebak Lehau Amahibasi Food Security, Nutritive Secretary Amadi Health Security Gi Potok Pibangamba Adubu Kangnagani Haiki. Masamo Farba Lepak Ama da Tava Pami Si Shimyan, Tuina Zaiva, Equity, Har, Chemical Har, Yam Saisin, the Matota, the City Postman, the Sulu Kapta Adudigi, Lebak Boy with the Toda, same the Wava, Madubi Matam, Momadi expenditure, Punamosi and Daramba. ICR Research Complex NEH Reason Manipur Center Lampel Pat the Leba KBK Impal West Nasu World Soil Day Thoram Pangthoki. Thoramatuda State Planning Board ki Deputy Chairman S. Rajan, Horticulture ki Officer in Charge K. Jogesh Chandra, ICR Manipur Center ki Joint Director Dr. I. Megha Chandra Susarwyaki. S. Rajena Lomi Shingalebak Lahau Changying Toraka Chathok Hengat Hanaba Honasi Haike. Thorongi Sarkamoina Lomi Shinda Soil Karsu Yentoki. KBK Bisnupur Utlaugdasu World Soil Day Thoram Pangthoki Thoramatuda Rajya Sabha MP KSH Babananda Hanagi Union Mr. T.S. Chauba KBK Bisnupur ge Principal Scientist R.K. Imotomba Susarwyaki. MP Bhavanandana Pandit Dinadayal Upadhyay Institute of Agriculture Science ke Boys Hostel Sananaba Urep Uyung Tambakaloinana KBK gi Nauna Sabaloiraba Guest House Amasu Sangaki. Guest is Bhavanandana Lamdamasi Lau Shingubana Mapung Webelandam Oibana Soil Testing Lamdam Amathamba Amade Malemgi Lebak Lehaugi Numitoram Pangtokpasi Apaba Kongtangni. KBK Ulau the Sagado Riba Boys Hostel Asigidamak Maki MP Pandaki Lupa Lak Nipu Piragani Hake.
TS Saubana, Manipura Low Singubana, Senmitlonda, Atobamating, Ama Oi Maramna, Lebak Leho Masakandotuna, Junaba Har Hapasiam, Maru Oi, Hike. Pai puhak ke urapun hari lu thukre, magi swell si phasal tre, karam tukar, to, ada yang urea hapcale, makan hapcale lagi, lek lau cakap baran, mama ini lau uyar. KBK Henbung Nasu World Soil Day Thoram Kendra Siki Campus the Pangtoki Thoramaduda ADC Sada Hills ki Chairman Holkolal Hangsing DC Kangpok PT Ranjit Central Agricultural University ki Department of Soil Science ke Professor Dr. A Herojichu Sargyake Thoramaduda Sargyake Belomi Shinda Soil Karching Yantoki Kathak Kendra New Delhi Amadi Jan Manipur Dance Academy Impal na Sinduna Numinini Chathagadaba Kathak Ushav Manipuri Governor Dr. Nazma Hebdulana MFDS the Hodokre Thoramaduda Kathak Kendra Advisory Committee ki Chairperson Kamarlini Asthana Jan Manipur Dance Academy ki Vice Chairman Professor H. Tombi Director L. Upendra Sharma Kathak Kendra ki Director BP Chukshu Sarukyake Governor Dr. Nazma Hebdulana India ki Ariba Ningthorol Matam ki Oiba Wari Singh Jagoi Madi Isai ki Mating na Phongdok Liba Kathak Jagoi ki Matangda Culture da Inakulaba Manipur ga Khusham Naduna Thoramasi Pangthokpana Culture ki Lamda Hogalak Liba Naha Singda Anoba Inot Ama Piba Ngamlagani Haike I am fully confident that organization of such utsav in different states will greatly help promoting and disseminating this performing art. Tungda Kathak Kendra New Delhi ki Senior Mahiroi Singh Utpa Kathak Jagoi Utki Housing Manipur ki lambi ki traffic jam amadi traffic ki volume hengalakpana maramoituna mahiroi singda achauba khudong chadaba ama mayokna le haina desam ki cherol amana phongdorli masina miyam da apanba awaba pibada natana accident ki changsu hengalakli hairi leiba phiba masi yenglaga school mahiroi singi matamasi tangai fadana kharadang hongdokpa mathau tare School ki van service tauriba singna pikliba angang singbo school matamdagi nganna lokhatpa aduga mafam kaya marumdagi angang sing pick up tauraga school phawba angang thilakpagi amasung yumda amuk thilakpagi thawong asina angang singda khamthengna awaba pire School van singda angang masing henna hapchinbadagi thorakliba thawong sing asisu hongdokpa mathau tare hairi Hausi school mahiroi sing maruaina pikliba angang singda khwaidagi chauna awaba piriba amana van singda angang masing yamna hapchinbagi thawong asine van service tauriba singna pikliba angang singbo school matamdagi yamna ngankhatna yumgi thongal singdagi lokhatlaga leirak khulak mafam kayadagi angang sing lokhatluraga school da thilakpa matamda angang singbu henna choktha hannabagi maram ama oheli angang sing yumda thilakpa matamda su thawong asi chapmanana chathari Pre-primary amadi primary thaki school singda tamliba mahiroi singasi makoi gi school amadi classroom singi infrastructure na chingbasi safe oidre haina desamna school authority amadi sarkar da khangalakle school kharadi admission fee amadi thagi fee ka hena wangkhalakle van service tauriba singsu thagi fee ka hena wangkhalakpa yaure hiramasi gi matang da mari leinaba singi pungning chingsli hoji pawg merthana temba bre matang loinasi India ki ahanba National Award Government of India na piba Silver Dew. Makhal suna leijare half liter, 750 ml, 1 liter, 2 liter, 5 liter and 20 liter jar. As an distributor Amadi Akupamarol Loktak Industry, Industrial State Takiel da contact you. Jolip 100% natural syrup. Amasung capsule. You thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi uchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolip capsule chabiu Panacea Coaching Center, the best and only trusted coaching center in Impal. Panacea Coaching Center gi oja singna exam gi sem saba matamda support tawbiki amasung mateng yamna pangbiki. Exam tips, regular mock tests, suggestions amasung study materials sing yamna janaki. Class 10 thagadaba singna makok thongba oina bagidamaktadi Panacea singna amata ngaraba coaching center ni. Miyamna center sida thajaba thambi.
Manipur Miam gi nungairaba pau Sky Hospital da World Class International Cardiology ki khudong chaba lejare operation togdina device na heart ki ahuba memba Sky Hospital la sai ani gi mamang dagi mai pang na pakthukna lakbi RBS ki amasung Sky Hospital ki kusam naraga lakbi December ki tang 13 ta angang singbu device na heart ki ahuba memba ki operation pakthuk sagani OT amasung hospital charge free oigani akupa maru gi damak Sky Hospital gi reception ga tanabiu bottle da halaga yulibi ising kudimak mineral water nate amadi mineral yaw nate mineral yaw haragadi nutrition fact ibra haibdu level yingbiu sodium potassium magnesium yaw ising chang nai na thakpasina chakhaw kidney heart amadi brain memory pagalali haibasi medical science na phongdokrabani haiba mineral sing asi yes with added mineral asidati yawri break matung da mukana taram nokseri makataba pauda प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की मखादा चाक थोंगनबा गैस यांथोकपगी थोरम अमा पांगई कैचल लेबा बीजेपी किसान मोर्चा के स्टेट वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर KSH कला की युमदा पांगथोकरे थोरम अदुदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश की जनरल सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन के शरद कुमार बीजेपी महिला मोर्चा की नेशनल वाइस प्रेसिडेंट एस सरदा सुसरुया की LPG safety clinical loinana प्रधानमंत्री उज्ज्वला स्कीम की मतंगदा मियाम द वाखल तहनबगी थोरम अमा BD gas agency Chandel na sinduna komla thabi public ground nga si pangthokre haudopagi thorom da DC Chandel Krishna Kumar Kapang Khulgi chief R Jinda Singh Moyon IOC Imphal ki manager Stephen Jinkhan Sanguite su sorgyaki KSN School Singda Board Amadi Council na lepa examination pidagi kahena lawdana pakhangan krabasu ngasi Mahiroi Loop asigi HRD Kanguna Higher Secondary Kharada yengsilubada kahena examination fee lawramba thingnari hairi Segarota laiba loop asigi office ta pangthokpa pawgi mifam amada HRD Secretary Roman Soibamna ngasi Ishwar Standard Robert Higher Secondary School Sikha Higher Secondary School Temple of Learning Tambalmari College Asiana Co-Educational Institute, HRD, Imphal Valley Academy, Extra Edge School, Amadi, Kanglasa School da examination fee hena lawram bathing naki. School sing asina hena lokshiluba senpam sing atuba matamda mahiroi sing da handokadabane. Manipur da lairiba school sing da su makatana fee hena lawbra haibadu yengsin gani haiki. Manipur ke tungan ba mahiroi sing amadi imung manungi miu sing na Council lepa mamal dagi hena pasal lorom ba thingaragadi Kanglepa Student Association da pau PBO amadi Kanglepa Student Association gi ISRD Secretary da my contact number 9402053647 da pau PBO haduna mayam da hajari Mission Indradhanus ki ahumlak subar round oina December tang tarukta Tamenglong Ukhrul Chandel amasung Churachandpur district singda pangthok lagani haina Health Services ke Director Dr. K Rajo nangase Family Welfare ki conference hall da pangthokpa media sensitization ki program da haikre mahakna makatan haikibada chathok chasin gi khudong chadaba mafam singi yenglaga lokhat pathabakni numit asida angang singbu hidak kapthok piu haiki कर्म जगादरो हैबदा सादिया ने सोसापुर ने तमेंगलों ने उखुल ने फर्स्ट राउंड दा कोई पुन्ना डिस्ट्रिक्ट मरी छिदेगा कोई ITI परसेंट सकरे अदुगा मसी सेशन हेल्थ नि को अदुगा कोई सेकंड राउंड ना 7% कोई चले 100% अदुगा कोई थर्ड राउंड से जेने पगल कनी है ने खली Chief Minister and Birena Luchingba Sarkar Sina Tabak Pangdriban Naha Singh Tabak Piduna Masana Masabu Sentok Lambi Lehanana Khonagani Haina Tabakaya Lokalaglabasu Industries Department Ki Makada Porum Patalaiba DIC Complex Manungdalaiba Cluster Type Training Center Aside Sarkar Gi Mari Lena Basingna Yengsin Dabadagi Awat Pakaya Leire Manipur Sarkar gi makada laiba amatangay ba embroidery center asida laiba machine mapan gi manungda maridi yadre tha taruk khuding gi mi kungani thoi training piriba center asida machine sunada badagi awab kya mayongnari training center asigi laiba instructor sing chahi kunthra hena thabak toroklabasu ngasi pauba regular tahandana thamli hiramsida report ma hauji ekhoina laiba mafam asi porampa DIC complex manungda laiba cluster type training center mamangdani Hariba Center asi Manipur ki amatta ngarba embroidery tampham sang amasu oiri Hariba Center asi da karamba facility lairi amadi satra sing da kari penda lairi amadi oja sing da kari penda lairi habi matang da ISTB da phongdropda
मेसिन कनो तौबा लोनबा खोपा लाकपसे यामना तमजनिंगा हाइनिंगा लाकपनेबा लाकपसिदा मेसिल अयादबा हाबदी यादबा मयाम अमगा छात्रगा चानद्रे बेस अनि खाइदोपसिदा अवाबा फनाम थेंनै मेसिन यारक्त्रबनि छात्र लोइना सुनबा लाबनिना पुंजु अदगी कनो मतम इंधमदा मतंगा यौसलपनिना पुंजे लोनकपदा पुंखाइ फाना लोनदबगा याम यावे यारगदी मेसिन जिंग यादबा अदगी कनो तौबा अवाटपा लैबसिंजे मरि लैनबना यंगसनबिरगा खितंग मतेंग पांगहनिंगे खोइसी yang wana 1980 dagi thabak jangjarapane nahawai hek hugalakpa sahi tara kun gi mathak adai da yam phajana sang nai ramme satri su yam na lauraga phaja phajana kanu tawramme do hojik sikhra sidarak padong tawrem tang phajana hingat haninge mesin nungjin anau bukhara leiraga moi sin ham tang mi oina ba semninge oja moina akhoi kanti ngaktane oja taruk leiramme mari ani ama matam loidana to khre wulni tingi akhoi mari laire ado ji regular anau ba embroidery ge amadi lae 2022 da loidoine ba hojik laiba laingak Manipur da sahi khudingi miwi lak kya thabak pigini haibu wasak loina thabak tobiri adabu asiguma kusa haibagi training center oiba mafam asiguma phibam da lairagadi naharon kya thabak piba ngamgani haibase maikai kya daga su hanaragli cameraman avoiga loina na pautam jeriba nikrokhonum sana jaw mitai porampat International Day of Person with Disabilities Kamari Lenana Relief Center for Welfare of Differently Able Person Manipurna UNESCO Club ka Kushanaduna Terayang Khomlera Community Hall da Pangtoropa Manga Suba Winter Disabled Mela for Inclusive Society for All Ngasiloshin Kray Loshin Bagi Thoramda Retired Commissioner Dr. R.K. Nimai ex-MLA Sapong Kunjakishore Amade Relief Center for the Welfare of Differently Able Persons Manipuri Chairman C.H. Opendra Tingbamiyo Singna Sarvyaki Mela Sida Differently Able Singna Saba Handloom Amadi Handicraft Ki Polam Kaya Utpagaloinana Tarau Lol Ki Dictionary Amasu release Tauke Mela Si Karigidamak Shinbanu Haibagi Matangda National Award Funkraba Program Coordinator M. Premier Na Wapong Kaya Pongdokli Midasida ko friendly able whenever hindi gap sila se may na sa hijabagi kung may na salaga yung mga ngamdang may ang melasida ko na so so bagi tulong sa nijabani melasida nasimog na ko na government na financing support na we hire wada nasimog na government na una tapide adu laibu phamadagi ako yung members na contribution daw ga hire melasi pangtung sa bani Oinam Government Girls High School ki makok thonglaba mahiroi singda mana mathum piba ki thoram school asida ngasi pangthokre thoramaduda PWD ki project director Y Joy Kumar Oinam Municipal Council ki vice chairperson o Moirang Thokshu Sarugyaki Humpu Suba International Leo Degamari Lenana Leo Club of Thawalna Lemna Lipid Profile Masung Blood Sugar Libra Yang Tokpagi Cam Ama Supriya Diagnostic Center Thawal the Pangtokre Numit Asigamari Lenana Leo Club ki members na koi na tatuna tuma housing Sriyan Toke Baumi Singna Lauriba Togdang Bu Sakang Boina Kudol Pot Pidunay Kai Kundabasutki Indo-Myanmar Labor Union Moregi Makada Sinmi Oiriba Singi Uniform Yantokpagi Thoram Ama Union Asiga Office the Pangtokre Thoramaduda MBSK National Secretary M. Tomba IMFCCG Vice President Saikojang Vaite Union Asigi President Kamboy Haukip Susaryaki Headquarter 9 Sector Assam Rifles ki meeting makada kungataruk suba Assam Rifles na sinduna ex-serviceman gi mipam ama thawal da pangtokre thoramaduda mapuroiba laikhidrabi nupi taraga humdoi yauna ex-serviceman marifu henbana saryaki Nepali Sahitya Parishad Manipur ki akhanaba mipam ama 4000 community hall da pangtokre mipam aduna Nepali gi aiba sing manamatum piba mahiroi sing bupunging thogat nanaba khana nainaki
Kada Imphal West District Committee nauna semdok pagaloina na anauba thau pugada basing khankre Iram Sipaidagi Sanasam Ongbi Memabu President Konthojamdagi Indira Leimabu Secretary General Oin Hapkre Thawal District Committee MSU gi miteng makhada MSU Khangabok branch na Total Education Campaign gi sarukama oina handak chai gi pangthokadoriba class 10 exam thagadoriba mahiroi singi numit nifuga mangani chathagadaba free coaching class ama Khangabok Higher Secondary School da hokrai haudopagi thoramda Khangabok Higher Secondary School gi principal THDS School MMRC के चेयरमैन KS मेंजोर MSU Mayaloi संघी सेक्रेटरी जनरल सोइबम अनिल थवाल डिस्ट्रिक्ट कमिटी की प्रेसिडेंट राजू एलांगबम सुसरुयाकी अवांगपक लमदंगी ट्रेड यूनियन एक्टिविस्ट सिंगी नुमित हुमनी की अखनब ट्रेनिंग प्रोग्राम अमा मोरे धाउक्रे DT National Board for Workers Education and Development Regional Directorate Imphal na Sindra Pangthokiba ट्रेनिंग अदुगी हौदोकपदा संगनाइरबा इकोनॉमिस्ट डॉक्टर एन महेंद्र MBS के नेशनल सेक्रेटरी एन तोम्बा नेशनल बोर्ड फॉर वर्कर्स एजुकेशन की W इबोयाम सुसरग्याकी हौजिक तिनसि चिंगोल द थौबाल दाम की सरकमोइना इम्फाल मनुंग इसिंग पीनबगी वाटर ट्रीटमेंट प्लांट पाइखटपगी अरानबा थोक्सिल अमदी लेबाक लौथोकपगी यामलबा गाड़ी सिंगना चथोक चसिन तौबदा तिनसिट रोड की मियामदा अवाब पीरे हाइना स्टर्न स्पोर्टिंग एसोसिएशन टॉप अवांग लेकाई तिनसिट रोड ना खंगलगली तिनसिट रोड की ओरिबा फिबम अमदी वाटर ट्रीटमेंट प्लांट असिगी थौंग असि मरी लेनबा अथॉरिटी ना यंगसिनबिनबा पुंगनिंग चिंगसलकली मियाम की अवाब असि कोहन्ननबा मरी लेनबा सिंगना थबक पाइखत्रबदी मियाम की अचौबा इहोक लाकनी हाइना फोंदोरकली बोरायंगबी ग्राम सभा मिफम वांगू संदंगखोंग कम्युनिटी हॉल पांगथोखरे मिफम अदुदा कुंबी केंद्र के MLA S बीरा बोरायंगबी ग्राम पंचायत के प्रधान बिनो कुमार मोइरांग CD ब्लॉक की BDO के जदुमनी अमसोंग वार्ड मेंबर सिंह सुसरग्याकी के गोवर्धन कौबा टॉप मयाई लेकाइदगी मियोय असिगी लोइनबी कैशाम चित्रावती कौबी चही कुंथारोम सुरबी नुपीमा चटखिबा तांग अमगी अयुक्ता युमदगी थोखिबदगी थीबा खंगद्रे हाइरे फुट मंगागे इंची अहुमलोंग वांगी कुचु ngौई मसम सांगे महागने युमदा लेरिंगे मतमदा मसक खंगदबा मोबाइल नंबर 9862932226 असिदगी मियोय अमना फोन तौरक्तुना तोयना वारी सानखी हाइरे कनागुम सिंगना माकपु थिंगनबिरबदी मनाकना पुलिस स्टेशन दा पाउ पिबियु हाइरे हौजिक सानबगी पाउ मुक लोबिरसे Ngasi sanabagi pauda Social Welfare Minister Nemcha Kibgana Tangkul Naga France Lever Core Football Centenary Thoram Tangkul Nagalong Ground Ukrul da Hotokre Tangkul Community na Football Masana da Chobu Thodang Lorak Liba Chahi Chama Surakpagi Ningsing Thoramasi Lising Machama Pal Taraga Tareta Tangkul Lever Core Football Team na France da Sanakiba match Ningsing Duna Pangtokpani Thoram Sigi Sorokama Ina Arang Football League Amasu Minister Hotoki थासी की तांग अहुमदगी मोरे ईस्टर्न साइंस स्कूल की ग्राउंड दा मोरे पुलिस अमदी TS बीरचंद्र सिंह मेमोरियल एकेडमी इम्फाल अनि न सिंधुना नुपा मचा मदी नुपी मचा सिंह फुटबॉल कोचिंग कैंप पांगथोरकपदु ngasi लोइसिनख्रे लोइसिनबगी थोरमदुदा मोरे CDO गी DCP कृष्णतोंबी DSP कृष्णतोंबी मोरे CDO गी OC तरुण कुमार अमदी MCM गी प्रेसिडेंट M थोइबना मरोबा म्यूजिक ओइना सरग्याके हयेंगदगी हौना तांग तराग हुमदोय फावबा चाइना की हाई कौदा चथगदौरिबा चाही तराग मंगा मखागी फुटबॉल टूर्नामेंट इंडिया की महूत सिंधुना सरुक यागदबा अमोफा मोइरांगी सानरोय अमदी ऑफिशियल यावना मियोय तराग नेपाल ना साबा टीम अमा चाइना की दमंगा से इम्फाल थादोखरे अमोफा मोइरांगी प्रेसिडेंट M राजू ना फ्लैग ऑफ तौखे टीम असिदा लाइस्ट्रम रोहित ना टीम कैप्टन ओइगदौरी निपान सुबह हॉकी इंडिया सीनियर मेंस नेशनल चैंपियनशिप B डिवीजन लिसिंगनी तराग निपालदा लागिबा जनवरी तांग तरेतगी कुनगा माथोय फावबा हॉकी मणिपुर न सिंधुना पांगथोकदौरिबसिगे स्टेट टीम सेमनबा ट्रायल कम सिलेक्शन अमा लागिबा डिसेंबर तांग तरेता पांगथोकलगनी हारि हौजी सानबगी मखाताबा पाउ बोया निथौजमदगे मुक्लौबिसि
All India Tennis Association gi imeng makhada Manipur Tennis Association sinduna thasi gi tang mari dagi nupa masagi tennis sanari kuntra amadi nupi masagi sanari kunna saruk yaduna lampen part officer club gi tennis complex chathariba sahitra tong makhagi nupa masa amadi nupi masagi mata AITA Super Series gi ngasi sanaki ba nupa masagi singles gi match singda Odit Gogoina Anchit Gogoi bu set ani sino Ais Busanna Tejabwala Ayana bu set ani sino Indra Balanna Dattabu set ani sino Molna Golu Supodi bu set ani sino Tejabwala Biki bu set ani sino Phogatna Rabi bu set ani sino Siri Kumarna Pamai bu set ani sino Azaina Bordoloi bu set ani sino da Mighty Biki Nupi Masagi Sanakiba singles ki match singdana Parwalina Gauda bu set ani sino Sangmana Sahu bu set ani sino Borona Gospu set ani sino Atkarna Sahabu set ani sino Batuwalana Payaralabu set ani sino da Mighty Biki Tournament asigi nupa masagi doubles ki sanakiba match singda Arjun amadi Leston gi jura Busan amadi Rahul Pamai gi jura Aman amadi Ayan gi jura Udit amadi Promit gi jura Anchit amadi Ajay gi jura mai paktuna mathangi round sankre Kunmapal Super Junior Boys Inter-District Football Tournament ki ngasi sanakiba match da District Football Association Thawalna Imphal West District Football Association bu Mighty Bikre All Manipur Football Association sinduna tha sigi tang mari dagi district mangan gurbani thongna khaidokuna Khuman Lampak Artificial Turf Ground sathariba Kunmapal Super Junior Boys Inter-District Football Tournament ki ngasi sanakiba match da District Football Association Thawalna Imphal West District Football Association bu goal ani amada mighty pi khibani match asida mai pakiba District Football Association Thawal gi goal singadu ke jurembana match ki mari suba mari kuntra suba minute sankhibani match asida mighty kiba Imphal West Football Association gi amatangarba goal du ke Angelo na match ki kunmanga suba minute sankhibani tournament asida saru yariba district manga District Sports Association Kakching Imphal East District Football Association District Sports Association Bishnupur Imphal West District Football Association District Football Association Thawal saru yaduna chathariba tournament asigi hayenung tilpung amatabada Imphal East District Football Association amadi District Sports Association Bishnupur ga sanagani Thawal District Team A na Bishnupur District Team A bo mighty bapiduna ahanba Governors Trophy is 11 mungna kangjai gi final sankre Krida Bharati Manipur na sinduna tha sigitang ani dagi district manga gi team tarana saruk yaduna ahanba Manipur Rifles ki parade ground sa thariba ahanba Governors Trophy is 11 mungna kangjai gi ngasi sanakiba ahanba semi final match ta Thawal District Team A na Bishnupur District Team A bu panjal ani sinota mighty bapiduna final sankhibani match asida mai pakiba Thawal District Team A gi panjal ani du Ais Dinesh na ani suba haki ani suba minute amadi Azaina ani suba haki 30 suba minute sankibani tournament asigi ani suba semi final match sanagada team Imphal West District Team B amadi Bishnupur District Team B gi sanakiba match ta conduct tokiba official singa sanaru singa saina bathokpudagi ani suba semi final match sanaba loisin khidre hayeng ayuk amu hanna sanagadoriba ani suba semi final match ta mai pakpa team aduga ahanba semi final da mai pakiba Thawal District Team A ga nungthilda tournament asigi aroiba match sanaragani Tarani Tushaba Manipur State ki ngasi sanagadaba M khapa mamadi Nisa Thangwibangi match asi conduct tokdaba official sing laklabasu team asigi sanaroi amadi official sing amata lakhidre haying kilpung amata bada FC Jalen Sadar Hills amadi Mudbal Line Athletic Club Kangkopi ga sanagani Thagatsiri boyai hozilo islak padangas nomgi ba inga sagi pau mukpijeri Ngasigi waikibay ngasagi pauda ICAR lampil patagi perpapawgi matungina ngasigi kwaidigi sakiba Celsius degree kulhumdoi dasmik suino kwaidigi ingba Celsius degree taruk dasmik taruk Nuksit yaw pa ising manilgisang ayukta sada marputarani toy nungtilda sada ni punipal oiki ngasi nong sukide aroiba ngasi gi maroiba pau amuka na pizari
Nagaland ki Kishama Heritage Village the Chathariba Hornbill Festival ki ngasi mangani chanba numita Manipuri Chief Minister and Birena chief guest oina sarugyakre. Yumlon nabasing nungshi chana na laimina ba habisi khwaidagi maroi haina Chief Minister na phongdokre. Amade Amzugi President W Samjai ki halakpa ki mayokta paumishina wakar mifam chathakre. Ngasigi ISTV na pijaba pau matang salujare miyang tabi basing mo mukha na